Ko ngā āhuatanga ki au, kia tino puta ētahi āhuatanga o te kaitātaki wahine, ko te māia o te tū, te tōrire, me tana whakapono ki a ia anō. Ko tāku e whakapae ana, kāre kore he pērā ki ngā mahi o ēnei rā, ko ia i tū hei rangatira, ā, kāre kore mō tana hapū, mō tana iwi, mō tana marae, ā, ko ia pea tērā i, i taki, i kawe i ngā mahi kia whai, hei tauira mō ana kapa, mō tana hāpori. Pēnā tātou kei te titiro ki te ao kapa haka, I ahu mai te kaitātaki wahine mai roto i nā whakairotana o nā whakataetae kapa haka. Koirā te ahuna mai o te kaitātaki wahine. Ki a au nei, ko te, ko te mahi a te kaitātaki He arahi, he tataki i, i ana hoa i runga i te atamira, ā, he kawe i te mana o tana kapa, ā muri, ā muri, ā runga hoki i te atamira. Ki hea noa iho? Tātou ratu ai e te whakamā, he moumou, he moumou, Māori maha! Ki au nei, he koira pea tētehi o aku mahi. I ahau e tātaki ana, e kore rawa te hinengaro e, kei te whakaaro katoa ahau ia te wā, i a mātou e waiata ana ahakoa te aha, ko tāku he āta, he whakarongo, he āta whakaaro, ā, kei te āhua heke tēnei wāhanga, ko tāku he karawhiu i taku reo ki te whakapiki i te kapa. Kaupare ake ngā aituā. Kaupare ake ngā taumahatanga. Kei te whakaaro ahau i ngā wā katoa kei mua ahau āhua rima ngā hoka i mua i te kapa kia mōhio pai ahau kei te whai mai rātou, ā, ki te taka mai te tihi ko tāku he umere kia kaha, auē! Ka kaha aku, kaha ake taku reo ki te whakahihiko i a rātou. Karanga mai rā Ngāti Whātua, Tāmaki Herenga Waka, Tāmaki Herenga Waka, Kei. Ki au nei, ko te Te kitenga tuatahi o te minenga i te kaitātaki wahine, ā, ka mōhio rātou, oh, āe, he rawe ia. Mēnā ko tōna reo, ko tana puta noa i mua i te tuku i tētahi karanga, i mua i tana waiata, ā, mēnā ka tū noa ia, ka kite te minenga, oh, kaha ia. He nui ngā āhuatanga. Rerekē, tē taea e au te kōrero mō tētahi āhuatanga. Kei tēnā wahine, tēnā wahine ōna ake āhuatanga o te kaitātaki wahine, ā, ētahi he, he kaitātaki kaitangata, he, ko ētahi atu he humārie, he ngāwari noa. Nō reira ki au, ā, kāore he tino āhuatanga kotahi o te kaitātaki wahine. He motuhaketanga kei roto i ia wahine, nō reira tē taea e au te whakakōpani ki tētahi āhuatanga. Ko ngā āhuatanga ki au kia tino puta ētahi āhuatanga o te kaitātaki wahine, ā, ko te, ko te māia o te tū, te tōrire, me tana whakapono ki a ia anō. Ko tōna rerekē tana noa iho, ko te kura nui, ko te hui ahurei, e akohi ai rātou ki te tū, ki te karanga, ki te mau rā, ki te rau rākau, me ērā, me nā taonga katoa a nā kuia rā, ehara mō te painga noa iho o te atamira, mō te painga kē o te whakaharatau i a rātou kia hoki rātou hai kaikaranga i runa i ō rātou marae, hai kaiārahi i ō rātou hapū i runa i ō rātou marae. Ko te huna, ā, ka noho ki roto i te whare mate. Pō ao, pō ao, i roto i te whare mate, i roto i ngā kaupapa o te apakura, he kaitātaki tērā. Pērā anō nā wāhine mōteatea i runa i te, i, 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 i muri o te marae, nā te, i, i muri o te pae, nā te mea ki te kore te reo wahine i roto i nā mōteatea, ā, ka aroha nā reo nā mea tāne. Kaitātaki tērā. Pērā anō a muri. Ka kitea koe i runa i nā marae katoa, e rua, e toru pea nā wāhine, nā māmā, koirā tā rātau mahi, he taki haere i nā tamariki i roto i ā rātau mahi, i roto i te wharekai, i roto i te kīhini, i roto i nā mahi katoa. Pērā te tā nā kai, momo kaitātaki o runa i nā marae. Āe, he, he nui ōna, ōna whakaaturana i ēnei rā nei, te kaitātaki o runga i te atamira, he nui. He aha i pērā rawa ai te nui, nā te mea ko Te Ao o te Rangi te whaihana a te kaitātaki wahine o ēnei rā nei, me nā kaiako. Ka taea e te hinengaro kaiako tamariki, rangatahi, te whai atu i nā hanganga kaitātaki o te ao kē, kaua o te ao Māori noa iho. Ka whakahoki mai i aua, i aua tauira rā, ka takahuri ki roto i te ao Māori e reri ai mō te atamira. Ātaahua ki a au tērā. Mm. Ki ahau nei he mea tuku iho. Ahu mai i ngā wahine rangatira o, o nehe. Ka hoki aku whakaaro ki tētahi, tētahi tino tauira o te wahine rangatira, a ki au nei, ā, ko Te Aokapurangi. Te wā o te pakanga i waenga i a Ngāpuhi me Te Arawa, i runga o Mokoia. I te wā o te riri i kī atu a Hongi Hika ki a Te Aokapurangi. Ko ngā uri e āhei ana ka uru mā ō kūhā, ka ora rātou. Nō reira i te taenga atu o Te Aokapurangi ki Mokoia, ka tū ia ki te tuanui o te whare ka whakatūwhera i ōna waewae ka karanga ki ana uri kia kuhu atu ki te whare, ana, āe. Nō reira nā Te Aokapurangi te. Tokomaha o ngā uri o Te Arawa i ora ai i tērā āhuatanga ōna. Te tangata tika hoki. Pēnā tātou kei te titiro ki te ao kapa haka, i ahu mai te kaitātaki wahine mai roto i nā whakairotana o nā whakataetae kapa haka. Koirā te ahuna mai o te kaitātaki wahine. Waiho te kapa haka ki te taha. Ki te titiro tātou ki te mana o nā kuia rā, he mahi tā tēnā, tā tēnā, tā tēnā. Ka taki haere tēnā kuia i āna mahi, i ana ako i runa i te marae, pēnei i ō tāua marae nei. I konei, i konei ō tātou kuia, nā kuia whakahaere i nā karakia, nā kuia karana i runa i ō tātou marae. Nā kuia mōteatea, nā kuia noho i muri ki te tahutahu i te ahi o muri, te ahi kā o muri, te whānau manuhiri. He kaitaki katoa ērā i nā mahi e tika ana i runa i ō tātou marae. Ko te rerekētanga, mehemea koe kei roto i te kapa, kei reira ō hoa e waiata tahi ana, heoi, ko te kaitātaki he momo, ā, Mauri, he momo taumaha anō kei runga i a ia, i te mea, te nuinga o te wā ko ia me tana kotahi kei te kawe, kei te tātaki rānei i te kapa, me tana reo kotahi. Ko tāku e whakapae ana, kāre kore he pērā ki ngā mahi o ēnei rā, ko ia i tū hei rangatira, ā, kāre kore mō tana hapū, mō tana iwi, mō tana marae, ā, ko ia pea tērā i, i taki, i kawe i ngā mahi kia whai. Hei, hei tauira mō, mō ana kapa, mō tana hāpori, ā, yeah, ki au nei, kāre kore koina tana mahi. He ōrite ki ngā mahi o ināianei. Taku tau tuatahi i te wharekura, tau 2011, ā, i toa a Te Mātārae i Te Matatini i taua tau. Nō reira, ko Miri Hare, ko ia te whetū maiangi ki au. Oh, he mīharo. Engari, i a au e pakeke ana, tae noa ki tēnei wā tonu, ko Lorraine Brown, Lolo Brown, oh, mīharo. Engari, i taua wā, āe, ko Miri Hare te tino tauira ki au. Āe, ahakoa kāre au i tū pērā ki a ia inānei. Engari, āe, he tauira tino rawe ia. Me ngā mea o Te Arawa hoki, um, Diana Rika, o Rangiwewehi, mīharo. Tino pai ki au te āhua o tā rātou tū. Nā te mātaki i a rātou, me te whakamīharo atu ki a rātou, i tupu taku aroha nui, te, i tupu taku māiatanga, i, i mōhio au, oh, tētahi rā ka eke au ki tērā taumata. Me kōrero pono ahau, ehara i te mea i hiahia ahau ki te tū hei kaitātaki. Ā, i ahu mai taku aroha mō tēnei mea te haka i ahau i kite tuatahi i taku, ā, karangatahi e tū ana ki te atamira, ki te Polyfest. Ā, i te mea kāre au tipu ake i roto i te, i te ao o te haka. I tae atu au ki Hoani Waititi i te wā 12 aku pakeke. Koira pea taku tūtakitanga tuatahi ki te ao haka. Ka tae atu ki a Ngā Tūmanako, i kore rawa au whakaaro, ah, ka pērā taku mahi. Heoi, ko Reikura tērā, hei, ka tau ki a koe ināianei, me taku ohorere, heoi, I tae mai te karanga mai taku tuakana, a Reikura rāua ko Kawariki, me taku mōhio pai i reira te tautoko aku kaihaka ki te poipoi i ahau. Nāwai rā, kei konei tonu ahau i tēnei tūnga e whakamahana ana kia rite rānō tētehi atu ki te kawe i tēnei mahi. Ko te waiata, ko te momo waiata tino pai ki ahau ko te mōteatea. Ki au nei, ko te mōteatea. Āe, hakoa koira pea te mea uaua rawa ki te pupuri i te pīnati nei, um, āe, ki ētehi, āe, he he te whakamua i a rātou mātaki ana, engari ko tāku, koira tētehi o aku tino, ā, I te mea ko ngā pūrākau ka puta i, i ua tātou waiata koroua, mōteatea, waiata tangi rānei, ā, ka mutu ki au nei, koira te wā e kite ai koe i te tangata me tana momo tū, i te mea karekau he poi, karekau he rauemi ki te whakaratarata i te tū i te tangata, ko koe me tō, me tō katoa e tuku ana, ā, i tō, i ō kare ā-roto, ā, E hāngai ana ki tēnei kaupapa. Ahau na Te Matatini, kai reira pea te whakahuihuitana mai i te ataahuatana o te tū a tēnā iwi, a tēnā iwi, a tēnā kapa, a tēnā kapa, kai roto i Te Matatini. He mahi uaua ki te titiro i tērā āhua ki te te wānana ko wai o ērā ka eke, he mahi uaua. Engari, he tau te tuanā kaitātaki, ētahi kia mōhio ai e toru noa iho ka eke, ko te mea ka, ka, ka eke ki tōna taumata teitei, ko te mea tuarua me te mea tuatoru. E toru noho nā mea ka eke. Engari, kaua pea nā kaitātaki e whakaaro ka rau i eke kare aku take, kao. Kao. Ko tāu akohia ai koe i te kāina, kuira. Kuira tō wikitoriatana. Ko tō akohia e ō, e ōu ake pākeke, e ōu ake kuia me, me nā kai ako o tō iwi. Kuira te wikitoriatana o te kaitātaki. Nō reira pea te tīmatana o te tiki atu i te kupu rā kaitātaki, nā te mea kei te kitea hoki i roto i ngā mahi a nā kuia rā i runa i te marae, kāre hoki tētahi e takahi i te mana o tētahi. Ka ara whakahīhī mai pea tērā kupu, te kaitātaki, nā te mea he, he wāhana whakahīhī ka roto i tērā kupu, ki te kore whānau tikahia te kaitātaki. He kaitātaki anō ka akohia, ka noho a ia i raro i te maru o tana kaiako. Ka noho puku ia, ka noho a ia ki roto i te whakaiti i a ia anō. He kaitātaki anō ka akohia, kua mau, kua huri tonu mai, kua whakahīhī, kua kore i whakarono. E rua ērā momo kaitātaki. He pai te kupu whakahīhī. Ko tētahi, ko tētahi o nā whakahīhī, mutu na mai o te kore whakarono. Kua kore, kua, kua pōhēhē, ka aua atu te tau. Engari ko tētahi o nā. whakahīhī, kupu tikana whakahīhī, ā, ko tana tū mai ki te whakaatu i a ia i runa i te atamira, i runa i tana manako me tana kaha ki te whakaharatau i a ia kia tau tana tū i runa i te, i te atamira, enari e mau tonu ai a ia ki te, te inoi i te nohopuku me te whakaiti. Koirā te rerekē o nā kaitātaki e rua. Karekau aku pāpā ko ahau me taku māmā anake, nō reira, i tū pea ia hei tauira o te wahine ka taea e ia ngā mea katoa. Ā, ahakoa ko, ko māua anake, ā, kori tinana nei, ā, mahi nei, katoa taku māmā, ā, i kawe i ahau ki ngā hui, i tipitipi haere i te motu katoa ko ahau me taku māmā i te mea he wahine pukumahi ia. Nō reira, i reira pea te tauira. Ā, ka whānau mai ana aku tamariki, i mōhio pai au ki tana, ki te kaha o te wahine, i te mea i whānau mai aku tamariki, ko taku māmā te tauira. Ko tāku ki ahau, oh, e mārama pai ana ahau he aha te take i pērā ai taku māmā. Ahakoa i au e tamariki ana, i hōhā rawa taku haere, tipitipi haere ki tana taha, ki te whare kori, ki ana hui maha, ki ngā lectures, tērā momo. Ka whānau mai ana aku tamariki, i mōhio pai au, ā, he tino tuawahine taku māmā. Mōhio pai ana rātou e ngākaunui ana ahau ki te hauora, nō reira ko tāku ki a rātou, āe, whai mai! Koinei tā mātou ao ināianei, um, normalising. Tata. Tata baby, ano, ano. Nō reira, ko taku ki aku kōtiro, ahakoa te aha, ā, Ki te ū tātou ki tētehi kaupapa, ā kapa haka nei, ā hākinakina nei, ko tā mātou he haere tonu atu, āe, ahakoa te aha, ko tāku e hiahia ana ki te whakatauira, ahakoa taku mataku, ka whaka, ka tū au ki tēnei momo tūranga, ka ngana ahau ki te mahi i tēnei momo mahi, Hei tauira mā rātou. Ka mutu ināianei e tākaro ana aku tamariki i te poitarawhiti, i te Ripper Rugby, ahakoa kāre au i tākaro i tēnei momo kēmu, ahakoa ka amuamu mai, kāre te pērangi mai i tēnei momo mahi, e mōhio pai ana ahau, me tū ahau he tauira, ka mutu i pērā hoki taku māmā, ā kua ake nei rātou ka kite i te painga o ēnei momo mahi. Tērā koia ko te wai o Rotorua, he wai nō ngā mata o Uenuku kōpako wai te mata i mata i te. Ko tētahi āhuatanga tino nui kua kitea e au i roto i ngā kaitataki o nāianei he rangatahi, rangatahi. Kia hoki ngā whakaaro ki ngā rā o nehe, nui ngā kaitātaki wahine, āhua pakeke, ehara i te mea he kuia rawa atu, engari pakeke, you know, 40 tau te pakeke, 50, engari i ēnei rangi, he rangatahi rawa ko ētahi, ko au, i te wā i tū au i Te Matatini, 25 noa iho taku pakeke. Mōhio au mō ētahi atu he rangatahi rawa atu. Ko tētahi o ōku hoa he, taku mōhio, 21, 20, 20 rānei pea ia, engari he rangatahi, you know. Nō reira ko ērā whakareanga i whakamīharo atu ki a, um, ki a Lorraine Brown mā, ki a Atareta mā. Um, You know, ko ērā whakareanga kua tū rātou ki te atamira ināianei, ā, ko rātou ngā kaitātaki o nāianei, nō reira, he rawe ki au tērā āhuatanga, te kite i ngā whakareanga. Me kaua e, e tū ki te taera o tētahi atu. Āe, koira te āhua, taku kōrero mō te motuhaketanga o tētahi, kei ia tangata tōna ake motuhaketanga. Nō reira, ehara i te mea me, Miri Hare rawa te tū, me Lorraine Brown rawa te tū, me Atareta Maxwell rawa te tū. Kei ia tangata tōna ake motuhaketanga, engari ko tā rātou mahi he, he rapu, he kimi i tērā me te whakapuaki i ērā āhuatanga motuhake. Tino rerekē te tū a te kaitātaki o nāianei i te wā i a au. Ā, kei te kaha te whakamahia o te tinana katoa o te wahine ināianei. Engari i a au, i ō mātou nā rā e haka ana, he tapu, he tapu te tū o te wahine. Kāre e whakaatu nā kēkē, kāre e kūwhera nā waewae, kāre e huapae mai nā rina, nā kapu o nā rina, ā, tino tapu, kāre e pai te kūwhera o nā waewae. Ko taku ihi atu ki a koutou te iwi Māori. Nā wai e whakauru. Kaua e teitei ake ō rina i tō māhuna. Ērā momo ture katoa. Nō reira, ki te tīkina nā rīpene o nā kaiwhaka, o nā kaitātaki o Te Matatini mai te 72, ia, ia 10 tau o nā kaitātaki ki te tīkina atu koirā hei kaupapa rangahau mā tētahi, ka kite koe i te rerekēhana o te, o te, o te, te panonihana o nā, o nā momo kaitātaki i roto ia, ia 10 tau, tae noa mai ki tēnei rā nei. Waimarie ahau i te tau 2019 i tae tuarua mai ahau me taku ohorere katoa. I toa a Ngā Tūmanako, i toa taku kapa katahi ai i tae tuarua mai, i pātata rawa. Me taku ohorere i te mea ko Meri Hare tētehi o aku tino kai haka, kai tātaki. Ka rongo ahau i taku ingoa, me taku i tata tangi a roto, i ohorere katoa ahau. Ā, nō reira, āe, waimarie ahau ki te tae tuarua mai i taua whakataetae. Ko tāku he hiahia te tū hei tauira mā rātou kia kite pai rātou, ahakoa kei hea ahau e mahi ana, ā, me whai whakaaro ki wā tātou hoa, ki, ki ngā kaimahi, ahakoa ahau e tū ana hei tauira mō tā mātou kamupene, mō Simcoe Sydney, mō tā mātou kapa a Ngā Tūmanako, ā, ka mutu waimarie ana ahau i te mea he reo Māori katoa taku ao. He whakaaturanga reo Māori, he tamariki reo Māori aku tamariki, he kapa, ahakoa he kapa ā-tāone nei, he, he whānau Māori. I ahau e mahi ana, ahakoa hapū ana, ko au tērā e mahi tonu ana, e whakatauira atu ana ki aku kōtiro, ahakoa te aha, ki te hapū koe, ahakoa wahine mai, ka taea tonu e mātou ngā mea katoa. Tērā momo, nē. Ko te Manukura Wahine. I te Matatini 2000 e 23, nō te rohe o Te Arawa, nō te kapa haka o Ngāti Whakaue. Maha ngā wā i kāre taku reo i eke ki ngā taumata i hiahia e au, nō reira, i aua wā i whakaaro au, no girl, kāre koe i toa. Engari ehara tērā i te mea nui ki au. Ana i, i te wā o te wā tuku taonga, um, i tino ohorere au, kāre au i whakapono ko toku ingoa tērā. Um, i noho tonu au i te taha o taku tino hoa, um, i noho au, ana i kī, hey, e tū, ko koe tērā? I was like, oh, kāo, kāre au te pirangi te haere. Nō reira, i tū au, ana i kite au tōku whanaunga, um, ana ka kī atu au ki a, me haramai koe ki taku taha. Kāre ia haramai, karanga ia ki tō mātou kaitātaki tāne kia haramai ki tōku taha, engari, oh, whakamā rawa atu au. Engari i, i awhi māua ko, um, Wha Julie, ana, kāre tonu i tau, engari i tau ake. I whakamā au, kāre au i pirangi te haere ki te whiwhi i tērā taonga. I whakamā rawa atu au. Um, engari kāre au i whakapono. Kāre au i, kāre au i whakapono, paku whakapono ki tērā. Ana, i pātai mai ōku tuakana, ōku tungāne, Hei, i toa koe, pēhea? Like, oh, pai? Pai noa iho? Ko aku kōrero ki aku irāmutu, me mau tonu ki ō rātou ake tuakiri, me mōhio ki tō rātou tuakiri. Nō hea rātou, nō wai rātou, ērā āhuatanga. Me noho ki te huarahi e tika ana mā rātou. Ā, mēnā ko te reo Māori, kapa haka, hākinakina, karore haere i te motu, tipi haere. Ā, he akiaki i a rātou kia māia, kia manawanui i ngā āhuatanga katoa o tō rātou ao, engari ko te mātāmua pea ko te reo Māori, he pupuri ki te reo Māori. Ā, i te mea he mea nui tērā ki tō mātou whānau. Ā, ko aku rāmutu katoa he kōrero Māori. Ā, nō reira, ko tērā te mea nui rawa ki tō mātou whānau kia pupuri rātou, ā, i ērā āhuatanga. Ko tāku noa hoki nā ki te reana whakatipu o Ngāi Tūhoe, nā Kaitātaki, kia mau, kia aroha ki tō tā rātou ake tū. E mate ai mātou, ka mōhio mātou, ka, ka mahue pai mai te taonga rā, hai ako mā wā mātou tamariki mokopuna i wā rātou tamariki me wā rātou mokopuna kare anō nei kia whānau mai ki tēnei ao. Taku whakaaro tuatahi kāore au e rata ki ngā mahi a te Karauna ki Aotearoa. Ka tuhia au he reta ki a au, ki ahau anake. E kī ana ahau kare au e whakaae ki tēnei tohu. Nā te mea i tūkinotia tāua e te iwi Māori. I ngā mahi a Piritana. I whakanuia ki ngā tohu o tēnei tau hou nei, ko ētahi ko Tākuta Hāre Williams ki te tohu tā. He hopu i ngā kōrero tawhito. Blend it with your finger. He hopu i ngā te mata o te whenua, o te moana, o te ngahere, o te tangata. Hold your painting so the camera can see it. Koirā taku moemoeā. Mō ā tātou tamariki, mokopuna, Māori, Pākehā, Pasifika. Did you paint yourself? O te ao katoa. Bird, is it manu? Yeah. Yeah. Kia tipu ake Aotearoa, kia hangaia tēnei whenua hei whenua mō te katoa. Sir Hare Williams, over to you. Piki mai, kake mai, homai te waiora ki a au e tū tehua ana te moe a te kuia i te pō, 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 ka awatea.